Bismillahirrahmanirrahim. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وجميع الأولياء والشهداء والصالحين وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. شيء لله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي برحمتك يا أرحم الراحمين. Kembali kita panjatkan rasa syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang dengan limpahan hidayah, taufik, karunia, kesehatan, serta kesempatan hingga kita bisa berhadir, berduduk bersama dengan tujuan yang sama, yaitu menggapai, mencari ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat serta salam tercurahkan kepada junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat serta salam tercurahkan kepada kerabat-kerabatnya, pengikutnya ila yaumil qiyamah. Masih kita membaca pelajaran tangga ibadah sampai kepada perkataan musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid daraini amin wa radhiyallahu anna wa ankum. Bismillahirrahmanirrahim. Syarat-syarat boleh beristinja dengan batu. Jadi masih membahas masalah beristinja. Beristinja itu membersihkan kotoran yang keluar dari kemaluan muka dan kemaluan belakang. Itu ngarannya istinja. Maka istinja ini perlu kita perhatikan. Kenapa? Karena letak sahnya ibadah itu ketika kita suci di dalam beristinja. Maka sudah kita ketahui tata cara istinja itu ada tiga macam. Bisa memakai air, bisa memakai batu, bisa memakai air dan batu. Kalau inya memilih di antara dua, maka yang afdal memakai air, karena air itu menghilangkan benda najis ke pori-pori kulit. Tapi kalau inya batu, kada kawa. Inya hanya menghilangkan najis zahir, tapi kalau di pori-porinya kada kawa maangkat. Karena kalau dipaksakan bisa balukaan nah. Nah, kada kawa. Nah, kemudian yang dimaksud dengan batu di dalam bab istinja lain batu karikil yang di muka nang kita lihat. Tapi batu karikil, batu-batu yang ada di luar itu, itu termasuk bahagian daripada batu. Yang dimaksud batu di dalam bab istinja itu sesuatu yang suci, kasat, kemudian tidak dihormati dan bisa mengangkat najis. Itu ngarannya batu. Termasuk yang dimaksud batu di dalam istinja yaitu tisu. Tisu nang kita malap-lap tuh nah. Itu sama hukumnya jua lawan batu. Maka bulih haja baistinja lawan tisu, tapi apabila sempurna syarat istinja lawan batu. Syarat-syaratnya, jadi beristinja dengan batu syaratnya seperti demikian. Yang pertama, najisnya tidak kering. Najis nang keluar balum mangaring. Mun sudah mangaring, kelawasan sudah bedangkak, umpamanya buang air besar, batatangah jam sambil main game. Nah, wahini han nya macam-macam. Nah, sambil main game kah umpamanya, buang air besar, kemudian mangaras sudah. Artinya kada kawa lagi, andai kata lawan tisu, maka kada kawa lagi manghilangakan karena sudah barikit. Nah, maka kada bulih lagi istinja lawan batu. Atau imbah bakamih diganaakan lawas sampai karing. Nah, maka najis yang ada di kemaluan muka yang basah tadi, bila inya sudah karing, kada kawa lagi diistinjai lawan batu, maka tertentulah istinja itu dengan air. Jadi harus najisnya basah. Karena hukum istinja semalam wajib bila inya basah, sunnah bila inya karing, makruh bila inya angin. Mun takantut haja kada sarana babasuh bahira. Nah, mun sarana takantut babasuh, takantut babasuh kada kabanyuan. Nah, apalagi nang pangantutan musim nang hujan ni pangantutan sedikit. Nah, apa ngarannya itu kada wajib diistinjai atau karing. Karing kada wajib jua diistinjai. Kalu ham kaluar kaya tahi kambing bulat-bulat. Nah, kebanyakan mamakan kapul umpamanya, mau kan kapul taguk, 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 taguk. Nah, itu kaluar babigi-bigi, kada basah, maka sunnah diistinjai, sunnah dibasuh, tapi kada wajib. Nang wajib nang mana? Nang mulawis, nang bercelumur. Artinya nang marigati. Nah, cuman karing kah, basah kah, mun kita sudah bahira umpamanya kada nyaman jua kada babasuh, iyalah. Umpama kita bahira nih karing, kemudian kada kita basuh, asa kada nyaman hati tu nah, apalagi di ibu sambahyang kada babasuh, nah, kada nyaman. Amunnya kamih pasti basah udah. Mun kamih karing kaluar berarti batu is nang kaluar lah, atau batu marin. Amun inya tahi mau kering. Kemudian yang kedua, tidak terpindah dari tempatnya keluar. Tempat keluar bagi kotoran belakang itu kerucut dubur. Tahu ai kerucut, kerucut dubur tahu beda lah. Munnya kada tahu kena buka di Google. Nah, kerucut dubur itu kemaluan belakang. Kemudian kemaluan muka bagi bibinian tahu haja saurang, bagi lalakian, nah itu tahu jua tempat keluar kencing. Bila tapindah dari tempatnya ke tempat lain, maka kada kawa lagi diistinja lawan batu. Seumpamanya ini tempat keluarnya kalau leh. Paksa dicontohakan lah. Nah, ini kerucut dubur nih umpama. Keluar di sini tempatnya keluar. Tapi imbah keluar tiup angin timbul ke sini hinggap ke tamping burit. Nah, atau bahira di sungai, plung, mabulik inya timbul ke tamping burit berikit. Nah, nang di tamping burit nih kada kawa lagi diistinjai lawan batu. Kenapa? Karena najisnya hudah tapindah. Nah, atau mohon maaf misalnya kaya lilih ya jua kaya itu nah. Tapi nah kaya ini kaya tarigat pang sedikit penjelasannya, cuman kan misalnya lilih kaya apa han nah, bahiraan kaya bahiraan tu nah. Tempat keluar tu kan sedikit haja. Nah, cuman karena bahiraan jadi lawan tiba-tibaknya beb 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 beb. Akhirnya manyambur ke mana-mana. Nah, maka kada kawa lagi istinja lawan batu. Nah, makanya istinja lawan batu ini lumayan sulit kaya itu nah. Jadi kada kawa kada sembarangan jua. Atau misalnya bakamih di pinggir jalan, palitakan ka ban mutur butuh. Nah, kada sah jua istinjanya lah. Nah, harus sesuai dengan tata cara aturan syariat. Nah, maka beraturan jua caranya, ada aturannya, syaratnya ada yang harus ditunaikan. Pokoknya nang paling simpel beistinja ni lawan banyu. Karena lawan banyu kada bersyarat. Syarat lawan banyu ini hanya menghilangkan tiga sifat, rasa, bau, lawan warna. Amunnya lawan batu harus menyempurnakan syarat. Makanya kada kawa sembarangan urang kada beilmu. Misalnya bakamih di pinggir jalan, ambil tisu, pus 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 pus, pus, kada kawa. Nah, bila inya kada sesuai syarat, kada sah istinjanya. Nah, Kemudian yang ketiga syaratnya tidak mendatang najis yang lain. Umpama najis nang lain itu biasanya urang buang air besar itu kaluarnya kotoran. Tapi nang kaluar bacampur darah. Naudzubillahi min dzalik lah, seperti urang bawasir. Nah, maka kada kawa lagi istinja lawan batu. Kenapa? Karena nang kaluar ini najisnya lain najis kotoran. Apalagi misalnya bahira di bawahnya tahi sapi, timbul tahi sapi nang meluncat ke tempat kotoran. Nah, itu sebenarnya istinja ini mudah dijelasakan tuh mudah kaya kotor pang sedikit lah, cuman ya harus dijelaskan supaya paham. Jadi bila ada mendatang najis lain selain dari kotoran, maka istinjanya itu kada kawa lagi lawan batu, maka harus dengan air. Tapi ada fadilat yang luar biasa lah di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, fadilat yang mungkin bermanfaat lah. Mungkin ada yang menggawi, maka kada terasa kemudaratannya dirasakan oleh setiap orang daripada kita. Disebutkan bahwasanya annal busaq alal kharij minasy syakhsi yurisul waswas wa safratil asnan, bahwasanya baludah atau meludah atas benda nang kaluar dari seseorang, bahira ludahi tahinya, bakamih ludahi kamihnya, itu mawarisi was-was, iya nang Allah, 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 kalawasan kada tuntung, barbarah lagi kaya itu nah. Ada nang at-tahi, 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 ada tuntung-tuntung atau at-tahi, tahi, at-tahi, at-tahi. Ada jua nang asha, asha, asha. Tabalik kawan nang di pinggir nang kada was-wis tapuntal-puntal jua gara-gara tatatai itu nah. Nah, jadi sebab napa maludahi benda nang kaluar. Mbah bahira, suh, ludahi. Nah, itu mawarisi was-was lawan gigi kuning. Bila inda kuning banar gigi pina maamas, rancak meludahi tahi mau. Nah, kemudian wa yubtala fa'iluhu biddam, dan diuji orang nang manggawi demikian dengan rastungan. Gusi kah mudah badarah, hidung kah mudah kaluar darah. Nah, itu orang nang maludahi kotoran. Kadang-kadang kita kada berasa, iyalah, cuh ja beludah sambil bahira beludah ka kulusit. Nah, kena disimbur tahi anu ludahnya gugur ka kotoran. Jangan lagi diludahi. Kamana aja beludah, jangan jua ka dinding lah. Kamana nang jangan ka luang klosetnya kaya itu. Kemudian pulang faidah lagi, wasiwak halatal khala yurisun nisan wal ama. Bersiwak, basikat gigi rahatan buang air. Nya mau bangat sakit parut pas rahatan basikat gigi, mambawa sikat giginya nah sambil basikat sambil bahira. Nah, nya memang kada baistilah nih toh. Nah, cuman rahatan basikat timbul sakit parut, bawa bukah lawan sikat giginya nah, sambil basikat nang di bawah sambil bahira. Nah, maka orang yang bersikat gigi rahatan buang air besar mewarisi panglupa lawan kada malihat, kaur. Nah, setumat kada ingat. Nah, mun mandak duit kada ingat ketuju umanya. Alhamdulillah jua umanya kada ingat pulang mandak duit abahnya nah. Nah, nang ngalih kada ingat nih, kada ingat mandak SIM pas razia. Nah, itu am tuh nang sakit tuh. Orang razia seorang kada ingat mandak SIM. Nah, lawan mawarisi kaur. Nah, kas kada malihat. Jadi kada samain-main Facebook mawarisi kaur nih lah. Nah, anu gin mawarisi kaur jua bila inya basikat gigi rahatan buang air. Kemudian wa tulul qu'ud fihi yurisu waj'al kabid wal bawasir. Lawas di dalam WC badangkak itu mawarisi bawasir ambayan lawan mawarisi waj'al kabid, hati bangkak, lipar. Nah, jadi jangan terlalu lawas di WC. Talawas di WC pada iktikaf di masjid. Iktikaf di masjid tempatannya 5 menit sudah masuk ke WC 3 jam. Nah, kada keluar di WC, napa kada diulah? Iktikaf itu di masjid, lain di WC. Kemudian wal imtikhat yurisus samam, baludah tapi lawan dahaknya, khok, cuh, diludahi yang anu tadi. Nah, meludahi kuturan atau mengeluarkan dahak waktu buang air itu mawarisi tuli. Ujar kita bangang, kata mendengar dikiyau. Nah, dahulu di pasantren ada kawan inda bangang, tapi bila ditakuni masalah bibinian mendengar, rupanya model konslet sako bangangnya kada tapi anu, kada tapi anu, biar pandir normal kada mendengar, biar urusan bibinian mendengar banar. Nah, kemudian pulang faidah lah, tuntungakan hantam urut baca nah. Wa tahrikul khatam yahwi syaitan. Amun inya manggarak-garakakan utas di dalam WC, itu mendekat kepada dia syaitan, mudah karasukan jin, diganggu oleh makhluk gaib, atau jua manggarak-garakakan utas. Kemudian wa takallam bila darurah yurisul maqta. Amun inya bepandir dengan tanpa ada hajat, nah, apa-apakah diucap, banyanyi kah? Nah, apalagi bahapsian lah, tola'al badr, orangnya di WC, nah, itu mawarisi panyarikan. Nah, ini panyarikan banar, siapa dipandir di WC. Nah. Kemudian wa qatlul qamli yabitu ma'ahu syaitan arba'ina lailah. Membunuh binatang-binatang kecil seperti samut, kutu, kemudian lipas nang ada di dalam WC rahatan buang air, itu tidur dengannya syaitan 40 hari. Wah, ajam jua. Nah. Kemudian memejamkan mata ketika buang air, mewarisi nifak, munafik. Bila buang air jangan bakicing. Nah, bakicing mata, mahayati banar rupanya. Nah, dihayati itu waktu berzikir, jangan buang air besar, jangan tapi dihayati banar. Nah, itu mewarisi munafik. Kemudian wa ilqa'il hajaril istinja alal kharij yurisur riyah. Orang yang katuju membuang batu istinja, seumpamanya jua tisu ke lubang kloset, rahatan bahira dibuang tisunya ke dalam kloset, itu mawarisi pangantutan. Tumat-tumat takantut, nya ngalih lah. Pangantutan tumat-tumat baudu kada kawa tajapai anu nih, tanah put maripot, baudu pulang. Ini menyulitkan untuk ibadah. Gara-garanya napa? Membuang tisu ke dalam kloset. Nih parlu kaum ai nih tulisi, mambuang tisu ke dalam kloset mawarisi pangantutan tuh. Di mana jar urang maambil dalil kaum nih? Nah, dalilnya dalam kitab Bughyah Mustarsyidin. Kemudian wa ikhrajul asnan wa ja'ala ra'su baina yadaihi, mengeluarkan gigi dan menjadikan kepala di antara dua tangannya. Nah, betunduk di mana? Nah, itu yuqassil qalba wa yudhibul haya wa yurisul baras, mengeraskan hati, menghilangkan rasa malu, dan mewarisi penyakit calak. Itu fadilat-fadilat yang disebutkan di dalam kitab Bughyah Mustarsyidin. Jadi apa ngarannya? Ya, perlulah kita jaga-jaga adab-adab, tata caranya. Kemudian ya di dalam WC itu sesingkat mungkin mengeluarkan hajat. Kemudian jangan bepandir, jangan bememakan. Aku ja kada bememakan ja, beruku banar ai, saya kira jangan banyamuk. Mun banyamuk, baubat nyamuk, jangan beruku. Nah, main game jangan di dalam WC. Beisim-isan apa diulah lagi santai aja. Sakalinya urangnya behira, bepada santai. Nah. Jadi syarat-syarat istinja dengan batu tadi ada tiga macam. Kalau tidak terdapat salah satu dari syarat-syarat ini, maka tidak boleh beristinja dengan batu atau seumpamanya, mesti dengan air. Jadi mau kada mau harus memakai banyu. Yang pertama tadi, najisnya kada karing, kada terpindah, lawan kada mendatang najis nang lain. Bila inya kada sempurna tiga syarat ini, maka baistinja lawan banyu. Maka jua nang lebih mudah bagi kita karena kita padang banyu, maka beristinja ringkaslah lawan banyu. Tapi nang diperhatikan kesucian air, artinya banyunya ni mustiakan banyu nang suci lagi mensucikan bagi lainnya. Kemudian yang kedua, membersihkan tempat istinja itu dan membersihkan tempat istinja dengan mengetahui hilang sifat nang tiga, bau, rasa, lawan warna. Setelah selesai beristinja, disunatkan membaca doa, yaitu Allahumma tahhir qalbi minan nifaqi wa hassin farji minal fawahisyi. Artinya, ya Allah, bersihkan hatiku dari munafik, zahirnya Islam, batinnya kafir. Munafik itu, amun munafik yang sebenarnya zahirnya agama Islam, tapi batinnya kada percaya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau inya munafik amal, nah, itu kita percaya, kemudian tetapi berbuat kesalahan maksiat, nah, lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan peliharakan kemaluanku dari sekalian kekejian. Minta peliharakan supaya kemaluan ini kada memperbuat nang dilarang oleh Allah. Karena di dalam hadis sahih, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yadman li ma baina lahyaihi wa baina rijlaihi admannahul jannah." Siapa pun yang menjamin bisa memelihara mulutnya dan memelihara di antara dua pahanya, memelihara kelaminnya, maka ujar Rasulullah, aku menjamin orang itu masuk surga. Asal dua macam ni kawa menjamin, muntung jangan berbuat salah, kemaluan jangan berbuat maksiat, maka dijamin oleh Rasulullah orang itu penghuni surga. Kada ngalih kada handak masuk surga ini, asalkan tekad kita bulat untuk mengerjakan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian aturan masuk ke kakus atau WC, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di dzalika tafarruqan ma'suma. Wa la taj'al minna wa la min ahlina wa la mimman waraina syaqiyyan wa la mahruma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.